Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbi pada engkae riamasei Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, difakkolu sifaineng tanra sukkuru maracata lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Karena engka muanni siniwarekki malampe makkutoparo tuli majjappa, sehingga nassabari ko engkaki maddeppungeng iwenniwe dengan tujuan melaksanakan acara takziah dan mendoakan almarhumah Rina binti Haji Bahri. Mudah-mudahan almarhumah di dalam kuburannya tetap tersenyum, mampu menjawab pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir. Amin. Seluruh amal ibadahnya diterima oleh Allah dan seluruh kesalahannya diampuni oleh Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nasidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorang malebbi'e, narampe Puang Allah Ta'ala dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 28. Makkeda Puangnge, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un." Amanengka naseng muassakkara Puang Allahu Ta'ala, padahal alena paengkaki ri wettutta de'gaga, nappa napalennyeki, nappa napaengkaki si, nappa naparewoki si lao ri alena. Nah, sehingga Bapak Ibu, melalui ayat ini kita paham, makkeda iyaro fang idi rupa tauwe, iyaro fang idi rupa tauwe pasti melewati lima alam. Pasti melewati lima alam. Yang pertama, engka riaseng alam arwah. Yang kedua, engka riaseng alam rahim atau kandungan. Yang ketiga, engka riaseng alam syahadah atau alam dunia. Yang keempat, engka riaseng alam barzah atau alam kubur. Yang terakhir, engka riaseng alam akhirat. Maka lima alam ini, Pak Bu, pasti lewati, pasti lewati. Yang pertama alam arwah, kemudian alam rahim. Pas cukup 4 bulan, yarega 120 hari, maka terjadi percakapan antara Allah dengan calon bayi. Makkutana Puangnge, "Alastu birabbikum?" Iya muga naseng Puang. Maka sininna to engka lebo'na tanaewe mappebali maneng makkeda, "Qalu bala syahidna." Iya, ba, idi Puakku. Setelah terjadi percakapan, gennani asera uleng 10 asenna. Sudah biasa jaji, lahir namanya. Sedangkan dari alam dunia menuju ke kuburan disebut mati. Sedangkan dari alam kubur menuju akhirat disebut bangkit. Berarti inti kematian, inti kematian cuma satu, yaitu berpindah tempat saja. Lette onrong pa riasengnge amatingeng. Nasaba pole ri babuana indo tajokka ri lebo'na lino riaseng jaji. Pole ri lebo'na lino jokka di kubur nappa riaseng mati. Sedangkan dari alam kubur menuju akhirat disebut bangkit, berarti inti kematian cuma berpindah tempat saja. Lette onrong pa riasengnge amatingeng. Dan sekarang, Pak Bu, kita berada di alam ketiga, alam syahadah, alam dunia. Dan pasti kita masuk lagi ke alam keempat, yaitu alam barzah atau alam kubur. Makkeda Puangnge, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tungke-tungke makkenyawaewe pasti narasakan riasengnge amatingeng. Yang penting ko engka nyawata siap-siap untuk mati. Yang penting ko engka nyawata siap-siap untuk mati. Karena persyaratan untuk mati cuma satu, yaitu bernyawa. Yang penting engka nyawata siap-siap manekki untuk mati. De'na makkeda pole macoa pitta mati. De'na makkeda pole malasa pitta mati. Karena dai engka to sehat-sehat mui, cuma terjatuh saja langsung meninggal dunia. Satu contoh yang sempat viral, Anre Gurutta Pak Doktor Mujahid, sementara imam di Masjid Agung Takalar, terjatuh, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia. Kepala desanya Kajo Lali Bombarokbo, dia naik rapat di Makassar, mattangangi rapat minta izin pergi tidur, mattangangi matinro, matterru tu mati. Karena memang dia makkapotni, malasa pitta mati. Cuma ina Puang Allah Ta'ala, yang penting engka nyawata siap-siap manekki untuk mati. De makkeda pole pada ko sogi pale mati. Seandainya pole mabbicara asogireng, de namate tauwe, maka de namate Nabi Sulaiman alaihi salam. Mai pun Nabi Sulaiman buat sogina, onro sogina Nabi Sulaiman, pekarangan rumahnya, kerikilnya bukan dari batu-batu tetapi terbuat dari emas. Onro sogina pun Nabi Sulaiman, tetapi Nabi Sulaiman mate moto Puang. De makkeda pole pada magarettaki pale tamate. Seandainya pole mabbicara agarettakeng, de namate tauwe, maka de namate Nabi Yusuf alaihi salam. Mai pun Nabi Yusuf pun gerettana. Onro gerettana Pak Nabi Yusuf, narekko engka makkunrai, narekko engka makkunrai makkira-kira lasuna, makkira-kira lasuna, nalawe Nabi Yusuf, cappu'ni lasuna makkunraire, jarinna naire, na de naseddingi, onro gerettana pun Nabi Yusuf. Tetapi Nabi Yusuf mate moto Puang. Narekko pada meloki mite gerettana Nabi Yusuf, kita bawani samping kiri saya protokol e. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah. Maka kita sebenarnya perbuatan meninggal dunia, pasti mati manekki. Pak Presiden pasti meninggal dunia, Pak Gubernur pasti mati, Pak Bupati pasti mati, camat pasti mati, lurah pasti mati, tentara pasti to mati, polisi pasti to mati, dokter pasti to mati, ustaz monri pina mati. Niga maccarana mati ustaz e? Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka kita senantiasa perbuatan meninggal dunia. Kita senantiasa menjadi mayat atau jenazah. Cuma ingat, teman-teman, yang anu, beda tu puang mayat, beda jenazah. Saya ulangi, beda mayat, beda jenazah. Kalau jenazah sudah pasti mayat, tetapi mayat belum tentu jenazah. Kenapa ini, Pak, perlu dibahas? Saya, Pak, pernah diundang di satu tempat yang meninggal itu orang tua setelah asar. Ternyata anak mappangewang, engka anak makkeda malam ini ibu perlu dikubur. Engka to anak makkeda baja pi dikuburi karena engka mupa keluarga di Traceng. Kenapa terjadi perbedaan pendapat? Karena engka memang hadis Nabitta. Maka Nabitta, "Fa asri'u bil janazah, percepatlah pengurusan jenazahmu." Yang disebut oleh Nabi adalah jenazah, bukan mayat, karena mayat dengan jenazah berbeda, Puang. Aga perbedaanna? Narekko engka tau mati, de'pa napura dicemme, de'pa napura dikafani, de'pa napura disempajangi, mayat mupa tu asenna. Na iya narekko engka tau mati, purani dicemme, pura to dikafani, pura to disempajangi, maka beralih namanya menjadi jenazah. Maka ini yang disebut oleh Nabi, "Fa asri'u bil janazah, percepatlah pengurusan jenazahmu." Bettuanna ada, narekko engka tau mate pura disempajangi, pura disempajangi, maka tidak boleh lagi menunggu, tetapi harus dipercepat dibawa ke kuburan. Na iya narekko engka tau mate, nengka keluargata di Taceng, pole Jakarta misalnya, Kalimantan misalnya, Papua misalnya, Timika misalnya, tidak jadi masalah kalau kita menunggu. Yang penting memenuhi persyaratan. Aga persyaratanna? Iyaro to matewe, de'to nabbau. Iyaro to matewe, de'to gaga dara massolo dua takkalena. Jadi naseng paggurutta, narekko engka to mate mabbau, narekko engka to mate mabbau, naccakki tu gurutta mattajeng. Magi naccakki gurutta mattajeng? Karena dikhawatirkan timbul fitnah. Ajakka engka to jokka malayat, iyo to malayat e nakkatani maneng inge'na, maccarita maneng timunna, makkeda kebbona naseng iyo to mate. Makanya naccakki gurutta mattajeng karena dikhawatirkan timbul fitnah. Makanya pang idi ogi e, idi ogi e, biasa tu narekko engka to mate, pihak keluarga passadia golla-golla. Untuk aga golla-golla iwe? Supaya iyo naceppa-ceppa tauwe, supaya de' naccarita. Jadi narekko engka ibu-ibu jokka malaya, tuli maccarita, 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 sasaka lalo golla-golla timunna, siberapa aja maccarita. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka tau makkutana, makkeda, "Ustaz, di mana dasarnya boleh menunggu ketika ada orang meninggal?" Langsung jawab, "Boleh Nabitta." Karena itu Pak Nabi Muhammad meninggal hari Senin, iya ma dilemmai essona Araba. Mabbenni duampenni mayatna Nabitta, nappa lemme. Karena magi pada saat itu masih ada keluarga yang ditunggu. Maka kimpa mala dasar narekko engka to mati, nengka keluargata ditajeng, de'to namarigaga mattajengki, yang penting tadi memenuhi persyaratan. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, teman-teman, to kiamani, nasepanda gurutta, makkeda aga ro passabarenna rupa tau namitau ladde mati. Ternyata naseng gurutta, passabarenna iyaro rupa tau mitau ladde ki mati, karena de'pa niresseng onrotta di akhirat, apakah surga atau neraka. Seandainya, Pak, Bu, irisseng maneng onrotta makkeda lise surugaki, aja na tau mati. Mage cedde ladde bawang anyameng-nyamenna lino. Lebih banyak nanti di surga kenikmatan. Cuma yang menjadi masalah, Puang, de'pa irisseng onrotta di akhirat, apakah surga atau neraka, itu permasalahannya. Nah, sehingga engka sewettu Nabi Musa alaihi salam bertanya kepada Allah. Karena salah satu kelebihan Nabi Musa, mampu bercakap langsung dengan Allah. Makkutana Nabi Musa ri Puangnge, "Eh Puang, anengka engka tau tapattama lalenna suruga, engka tau tapattama lalenna neraka. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam surga, ya Allah? Aja nagaga tapattama lalenna neraka. Karena iya rupa tau idi moto pancaji, idi moto wereng nyawa, idi moto wereng dalle, idi moto pamati. Anengka singka tapattama lalenna suruga, engka tau tapattama lalenna neraka. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam surga, ya Allah? Aja nagaga tapattama lalenna neraka. Karena idi moto sudah ada pancaji, Puang." Purana makkutana Nabi Musa, iya Puang Allahu Ta'ala, de'na langsung najawab pakkutanana Nabi Musa. Tetapi naparentang Nabi Musa mattaneng gandum. Mungkin kita di Kabupaten Bone, di ebara ona ase. Naparentang Nabi Musa mattaneng ase. Purana taneng asena, maloppo nabacaiwi, maloppo napupuki, maccua nasampai. Purana nasampa, engka napattama lalenna karungnge, engka to nabbeang, nainappa natunu. Wettunna engka nabbeang, nainappa natunu, diamporo to Nabi Musa pole ri Puangnge. "Eh Musa, anengka engka ase pattama lalenna karungnge, engka to mabbeang, nainappa natunu. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam karung, Musa? Aja nagaga muabbeang. Karena iya tu ase, Musa, iko moto tanengngi, iko moto bajaiwi, iko moto pupui, iko moto sampai. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam karung, Musa? Aja nagaga muabbeang, nappa mutunu. Karena iko moto sudah ada taneng, Musa." Makkeda Nabi Musa, "Eh Puang, memang iyaro ase, Puang, yattanengngi, yabbajaiwi, yappupu, yassampai, engka upattama lalenna karungnge, nasaba engka lise'na, engka to abbeang, nainappa utunu, nasaba de'gaga lise'na, de'gaga guna-gunana." Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Musa, mappakkoro toni tu rupa tau, Musa. Memang rupa tau yappancaji, yabberengngi nyawa, yabberengngi dalle, yappamati, engka upattama lalenna suruga, nasaba engka guna-gunana, engka to abbeang jokka neraka, nasaba de'gaga guna-gunana." Jadi bettuanna ada tomatoatta maneng. Narekko pada meloki tama lalenna suruga, siddi kuncinna ancajiki tau makkeguna. Makkeguna ri padatta rupa tau, apalagi makkeguna ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Makanya pa tomatoatta riolo maderri makkeda, tettong bataki nasaba lempu, mubessikeng nasaba tettong, akkawaliki nasaba ada tongeng, musanre indo ambo temmappasilengi, mumpu sifa-sifa nauwaiye, nalai margawae, namaladde akkegunana ri padanna ripancaji. Maderri tomatoatta makkeda, "E ana, accuenna sipada peccewe." Manaseng iyatu peccewe, masempo namaroa. Narekko engka ni 10 sebbu, jokka ri pasar melli pecce, engka natu naseng wassele'na, tetapi memang iyatu peccewe, masempo ellinna, tetapi sangat dibutuhkan sama yang lain. Coba langsung bayangkan, narekko engka akkaju, makessing ladde naita mata, pas dicobai, de'gaga peccena, de'gaga rasana itu akkajue. Narekko engka konro, makessing ladde naita mata, pas dicobai, de'gaga peccena, de'gaga rasana tu konroe. Pojjewe masempo albinna, tetapi sangat dibutuhkan sama yang lain. Bettuanna ada Puang. Pesanni tania to sogi, pesanni tania pejabat, tetapi setiap engka pertemuan, engka acara, na de'ki gaga, nasappaki tauwe, berarti iyaro riaseng tanda-tanda tau makkeguna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat untuk jamaah, karena kita semua dibawa kembali ke dunia. Cuma Allah berpesan kepada kita semua, semoga kembali kepada saya, fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Pada bokong ki naseng sikasi-kasina bokong iyanatu tau'e lao ri Puang Allahu Ta'ala. Bettuanna ada Puang, perbanyak amal soleh dengan landasan iman dan takwa. Nah, sehingga naseng gurutta, narekko engka to naseng manyameng pappeneddinna di lalenna kuburna, tidurnya itu seperti dengan tidurnya pengantin baru. Naseng gurutta, mudah-mudahan almarhumah seperti itu, manyameng ladde pappeneddinna di lalenna kuburna. Narekko engka to manyameng pappeneddinna di lalenna kuburna, maka engka naseng sewwa-sewwa pau napigau. Apa itu? Yang pertama naseng gurutta yaitu as-sholat. Taperhatikang Pak Bu sempajatta. Taperhatikang Bu sempajatta. Baik ini sempajang pammula rampiki gurutta. Karena memang Nabi Muhammad pernah ingatkan kepada kita semua. Maka Nabitta, awwal ma yuhasabu bi abdihi as-sholat. Yang pertama kali nanti ditanyakan Allah kepada hambanya, tania tu hajjinna, tania tu puasana, tania tu sekke'na. Tetapi yang pertama nanti ditanyakan Allah kepada hambanya, yaitu masalahna sempajanna. Karena ingat tu mutokki mani, narekko engka to mate pura dikubur, narekko engka to mate pura dikubur, maka seluruh pengantar kembali ke rumah masing-masing. Maka datang dua malaikat bertanya, datang malaikat Mungkar dan Nakir bertanya. Makkutana malaikat Mungkar, "Man rabbuka?" Niga Puammu? Narekko madeceng sempajatta, makessing sempajatta, mappebali sempajang makkeda, "Allahu Akbar." Assalamualaikum warahmatullahi. Tetapi narekko engka to engka sempajang, tuli Pancasila, Pancasila, tuli nafala, makkutana matu malaikat Mungkar, "Man rabbuka?" Niga Puammu? Baru mappebali tu makkeda, "Ketuhanan Yang Maha Esa." Nappa naliki malaikat Mungkar. Masengang jago malliki ngambo nai, iya jago malliki malaikat Mungkar. Nah, sidang jamaah, makkutana malaikat Mungkar, "Man nabiyuka?" Niga nabimmu? Narekko madeceng sempajatta, makessing sempajatta, mappebali sempajangngi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad." Assalamualaikum warahmatullahi. Tetapi narekko engka to engka sempajang, engka makkunrai engka sempajang gara-gara mattitto, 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 batu majama. Makkutana matu malaikat Mungkar, "Man nabiyuka?" Niga naseng nabimmu? Baru mappebali tu makkeda, "Titto, titto, titto, titto." Apa nakandakko malaikat Mungkar? Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, teman-teman, iya maneng silessureng, iya maneng. Narekko pura melo mupassalama, tapadecengi sempajatta, tapadecengi sempajatta. Onro penting apa sempajangngi? Makkeda Nabitta, "Muru auladakum sholat." Parenta lalo anak-anakta massempajang narekko narapi 7 taung. Iya mulai ko genne 10 taung, sudah cukup 10 tahun, na de' nassempajang anakta, makkeda Nabitta, "Fadribuhum," tacalla-callang Puang. Jadi tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng. Narekko engka anakta, SMP misalnya, SMA misalnya, apalagi narekko makkuliani, makkuliani na de'pa nassempajang, na de'pa nassempajang, maka de' tutu marigaga, malaki aju, malaki aju dicalla-calla iyaro anakta. Tidak jadi masalah, Puang. Cuma iya muakkitaureng, ajakkamang ka tomatoa, mala aju, nacallai anakna gara-gara de' nassempajang, ternyata anakna mala toi aju, nacalla to indo'na sibawa ambo'na, nasaba pada-padai de' nassempajang. Nappa nasigasa, iya wakkitaureng. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya tomatoakku iya maneng. Narekko engka to manyameng pappeneddinna ri lalenna kuburna, selanjutnya yaitu as-sadaqah. Silakan rajin bersedekah. Mai pura sedekah rampe di sigurutta. Karena memang diceritakan dalam Al-Quran. Makkeda Puangnge, "Laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq." Seandainya seluruh orang meninggal dibangkitkan kembali untuk melakukan amal ibadah, termasuk almarhumah. Seandainya ko dipoto baja almarhumah, maka yang dilaksanakan itu tania haji, tania umroh, tania puasa, tetapi ada mulai tiba kematewe seandainya dipoto baja, fa asaddaq, langsung ingin bersedekah. Hanya pas sedekah mulai tiba kematewe, karena narasakan Narekko haji tapigau, mateni tidak mengalir lagi pahalanya. Puasa tapigau, mateni tidak mengalir lagi pahalanya. Mangaji tapigau, mateni tidak mengalir lagi pahalanya. Tetapi narekko passidekka naseng ipigau, puraki massumbang masigiwe, puraki massumbang sekolahwe, selama masjid ditempati beribadah, mate naseng, ternyata beruntung papalanna. Makanya ero to matewe, seandainya dipotong, maka yang dilaksanakan yaitu bersedekah. Makanya teman-teman, jamaah, kita yang masih hidup, kita yang masih hidup, maka perbanyak sedekah, kita masih sedekah. Karena desa ada tu buat pakasiasi gara-gara passedekah. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh. Agi-agi diabberang pasti dipergandakan oleh Allah. Degaga tu buat pakasiasi gara-gara passedekah. Jadi perbanyak sedekah, teman-teman.